Salut tout le monde, je fais une petite vidéo pour vous présenter mon recueil de poésie, publié en mars 2016, qui s'appelle Confession sur le bitume. Bon, c'est écrit à l'envers. Et je voudrais vous faire une petite lecture, histoire de voir de quoi ça parle, histoire de vous faire une petite idée. Donc déjà, je vais vous lire l'avant-propos. Avant-propos. À l'origine de ce régime, le paradis rose absorbait nos friandises. C'était le pur bonheur, on s'envoyait des fleurs, tu m'assurais que toujours tu m'aimais. Nos yeux grinçaient d'effroi, tes mains couraient sur moi, mais l'enchanteur confondrait-il nos peurs? Je vivrai loin de toi, je ne vous connais plus ou pas encore, pourtant je me sens d'une puissance colossale pour contrer les guerres de certains malveillants. Parfois même affronter nos pas. Je me demande souvent pourquoi tu ne veux plus de ma présence dans tes choix. Me réclames-tu quand mes larmes glissent sur tes joues? Es-tu coupable, la raison de mon mal-être, qui en ton absence devient folie? Tu penses pouvoir m'aimer? Alors apprécie-moi sans pudeur. Pour cela il faut me cerner, et ne pas se fier à leur perception. Une chose est certaine, Cécilia, tu m'as toujours plu tel que je te vois. Qui es-tu réellement? Éprouve de l'amour pour moi, et tu en souffriras. Il est vrai que l'on se ressemble si soudainement. Tu m'as eu, je suis découverte et j'attends encore et toujours à tes côtés. Ces sentiments m'entraînent inéluctablement dans des chimères controversées. Mais tu loges mes pensées depuis maintenant 5 longues années, après 4 mois de création en tout genre. Je te reconnais, ta faute est mienne. Opérant par des actes muets et ruptures inconsidérées, je n'ai jamais su me confier à temps, ou bien par des bribes de reproches. Aujourd'hui, mon passé n'est plus, ils se sont exclus de mon cercle. Je rêve et divague en solitaire. Ceci n'est pas un simple conte à vendre, mais bien une façon d'expier en quelque sorte. J'ai besoin de rendre des comptes pour ne pas m'effondrer sous le poids de leurs défaites. Je tiens ainsi à partager mon expérience, pour la plupart sous forme de sonnets, à travers un romantisme invétéré. Plutôt dominé par de fâcheux événements, je subis et m'évade en poursuivant d'impalpables points serrés. Cherchant à retrouver la paix et l'harmonie, je m'interroge souvent sur mon destin, face aux recommandations du Tout-Puissant. Est-ce la volonté de Dieu si tu ne fais plus partie de ma vie, ou nous réserve-t-il une suite peu commune? Attiré par tes charmes, je ne peux éradiquer mon attirance pour la femme. Tu demeures mon exception malgré nos multiples déceptions. Quand deux étoiles se rencontrent, leur terminaison est fragile, elles s'éclatent dans la pénombre. Les morceaux sont comme des souvenirs qui perforent notre cœur. Machination pour représenter le choc émotionnel. Elle sait que je ne pouvais pas l'aimer. Cécilia, sans sa lanterne, je ne vivais que par toi. Alors il faut savoir que que je vous ai lu un texte en prose en fait, mais sinon la plupart des poèmes sont des sonnets, donc des alexandrins. Souvent c'est des alexandrins avec 2 strophes de 4 vers et 2 strophes de 3 vers. Voilà, en 12 syllabes. Alors je peux vous lire le premier. La décision. Quelle peine j'endure à te quitter, mais je n'ai guère le choix. Je perds pied à l'idée de m'effacer de ton rivage à mi-voix. Je reste à l'étroit d'un vœu rescapé, reposant de bonne foi. Dans l'eau, un voilier désarçonné, voguant en apnée tournoie. Un message, une belle promesse embarque à bord du vaisseau. Mon aveu de préserver ta jeunesse pour vieillir hors du tombeau. Boire l'eau qui se fait tristesse, puis oublier le ruisseau. Prendre la mer par un flot de tendresse, lui délivrer une peau. Avant qu'elle ne cède à un soleil illuminant mon visage, grondera le tonnerre sur l'orteil d'un roi prônant le mirage. Ton île s'écoulera au réveil dans mon ciel sans paysage. Clairsemé au teint vermeil, on partira en voyage, sur une croisière ornée de merveilles pour festoyer nos 20 ans à jamais. Loin de celles corrompues par leurs armées, je guette ton reflet. Dans l'au-delà méconnu, la traversée du voilier s'imprégnait de ton parfum impromptu. Quand j'espérais que tu me comprendrais, je te jette à l'inconnu. Donc bien sûr, moi c'est un recueil fait par l'illicite, l'illicite c'est moi, voilà, qui s'appelle Confession sur le bitume.
Pardonnez-moi, j'aurais tant souhaité ne pas vous décevoir, que l'on grave nos lignes de vie sur la paume de ma main, pouvoir accompagner mon regard au-delà du désespoir, te faire rentrer dans un moule qui conviendrait à nos anciens. Je pense à ce que nos amis ont enduré par ma faute, je le conçois, ceci est vain. Parce que j'avais peur qu'ils désertent mon île, ils se sont détachés du radeau. Trop sensible et incompris, seul me captait l'idylle, 3 hommes et une femme répréhensibles d'avoir fini par me rendre sourde. Le comble, c'est qu'on ne doit de s'échanger aucune excuse. Je vous rappelle qu'une victime, ça tremble. Le rejet. Donc bien sûr, je vous lis pas tout, hein. Je vous lis quelques extraits, quelques poèmes. Si vous avez envie d'en découvrir plus, vous pouvez commander le livre sur edilivre.com. Vous tapez Confession sur le bitume de l'illicite et vous trouverez le recueil. Alors, le rejet. Tu te lamentes depuis que j'ai décidé de m'en aller et ne plus te téléphoner. Ce recours m'a fait défaut pour ne fonctionner que brièvement et me faire cascader. Dans les ruelles vides où de temps à autre je t'apercevais attristé. Sollicité pour te retrouver autour d'un verre et admettre que je reconnais désobéir à mon choix, mais guère à ton silence, tu t'es laissé vivre, forcer mon absence, moi feuilletant le livre, sans me rejoindre ni répondre à qui de droit. Or j'aurais dû me taire et dormir tout le jour pour ne pas te froisser. Mais comment s'expliquer quand le moment n'était pas propice à l'amour? Parce qu'en fait ce livre résume en quelque sorte ma vie. Disons, ça évoque, je me confie à des personnes assez inaccessibles, différentes personnes, et en même temps, je m'adresse à des personnes, des amis que j'ai perdus. Voilà. Détrompe-toi, je reste. La folie me rejette hors de ta portée. Dieu que je peux être tendre et parfois odieuse quand je suis mordue par l'orgueil à satiété. La maladresse contamine l'amoureuse. Je perds le goût de la liberté. Prisonnière éternelle d'un cœur anxieux qui nous ressemble, au-delà des merveilles, je sombre dans l'air esquinté d'un passé fugitif, que j'en tremble de fureur. Il fut un temps tu me réclamais. Moi l'insouciante et égoïste personnage, je scrutais ton linceul, mais au fond je t'aimais, car de toute mon âme je te chérissais, et tu m'appartenais. Oui, je t'ai fait souffrir, mais impossible de te tromper, j'y croyais. Cause perdue. Redoutant le désir, ma timidité plaque ton idéal d'unir nos êtres, car je craque. Me voilà tant coincé entre Dieu et ta voix, l'ami et ma moitié, que l'âme sœur m'écroît. Des doutes me submergent, tout c'est pourquoi m'assaille, c'est d'ici que j'émerge, là où l'amour déraille. Ma certitude reste l'envie de regagner ton espace. Tu testes pour ne pas l'indigner, formant avec l'intrus un couple assez étrange, qui semble malotru d'œuvrer, qu'elle se venge de ne pas m'avoir plu en personne. Je fuis. Voilà qu'elle a conclu un pacte avec la fille que je ne verrai plus, jamais je ne l'entends. Perdue, elle s'est tue, ce depuis fort longtemps. Mais comment t'approcher? La mère m'interrompt, quand je pars décrocher une des discussions qui ne manquerait pas d'apaiser ton cœur lourd. Des échecs on en voit, j'en ferai des discours, pour te reconquérir. Car tu es amoureuse, j'envisage le pire, te savoir malheureuse. Tu l'as laissé entrer, l'aimes-tu plus que moi pour l'avoir pénétré la rue devant chez toi? C'est peut-être gênant de consoler en bas la femme s'attristant d'une qui fait le débat. Tenter de s'évader, ne plus se retourner, et pouvoir se vider de s'être emprisonné, reconnaître ses torts, se rendre à l'évidence, soit l'amour rend plus fort, soit c'est perdu d'avance. Toi, tu crois au plus fou, j'ai fini d'en pleurer. Qui de vous ou de nous ment à être enterré? Ne plus manquer de toi. Donc là, ça, je communique avec une autre personne inaccessible. Mon cœur ne saignera pas pour une femme méfiante qui se moque des tracas. Elle ne répond plus, a décidé d'éjecter mes mots.
Je me sens exclu du couple que nous formions. J'admets avoir eu mes torts. Pourquoi nous jeter au lion quand j'évoquais leurs accords? C'est ma manière d'aimer que d'être sincère et fier quand il s'agit d'estimer la volupté en colère. Et enfin, je terminerai par un poème. Je le cherche. Une personne que j'estime énormément. Inaccessible, bien sûr. Humaine. Femme aux grands yeux verts, délice dans les affaires. Beauté extrême qui sait autant prendre soin de ses fidèles et reconnaissants compères que de son être. Accommodante en tout point, d'une gentillesse inouïe. Elle se révèle un pilier pour certaines âmes en déroute, comme pour les joyeuses et fières qui étincellent. Souvent fragilisée par la bêtise humaine, elle reste cependant forte et imprégnée de compassion. Loin d'être du genre hautaine, elle se montre pleine de vie. Désignée telle une dame ayant de grandes qualités, les valeurs résident selon elle en chacun. Dans les cœurs, elle incarne l'immortalité. Et enfin, un texte en prose. Lettre à une amoureuse. Aimable, mais cruelle et chère amie, je vous trouve comme qui dirait changer. On dirait que le temps a joué contre moi. Vous voici métamorphosée en une sorte d'absence volontairement mystifiée. Je ne reconnais plus la femme déjà mûre, m'attrapant la bouche de ses lèvres aguichées, ni la tendresse de ses mains sur mes hanches enflammées. Je ne retrouve qu'une fille maquillée en diable, cherchant à couvrir mes maux sans masquer mon mal-être. N'être qu'en véritable torturé, je ne croyais plus en l'amour, voilà qu'il me fait saigner. Des larmes de sang bordent mes joues, rougissant devant ma risible moitié, où j'échoue dans sa manière d'aimer. Me voici désespéré. Où se cache la rassurante épaule que je tenais fermement entre mes doigts curieux? Dans quel train s'en est allée la femme aux cheveux d'ébène, qui n'a pas manqué de nous voir sourire sur le quai des Esquintés? Malade je suis jusqu'à m'avoir oublié. Alors pourquoi paraître aussi cupide à vos yeux cyniques, alors que, messieurs, dames, je ne suis nourri que par votre méchanceté? Jaloux et envieux ne font que passer, mais faute de vivre ce tendre passé, mon cœur ne fait que rêver. Le calvaire me revient chaque fois que je pense à nous. Atroce la douleur perdure dans mon cœur. L'impression souvent de revivre la même passade durant des siècles. L'aventure m'est interdite. Jouir du bonheur m'est ainsi refusé, quand intérieurement j'écris ton nom. Tout comme elle auparavant, ta grandeur ressurgit dans mes pensées les plus intimes. C'est plus fort que moi, tu règnes dans ma vie, dominant mon corps sans pour autant y toucher. Je demeure asservi face à ton refus le plus dévoué. À genoux, je prie le Tout-Puissant de m'accorder un repentir sincèrement arraché, tout en implorant le don de tes bras et de ton amour dissimulé. Mais en vain, tu m'emportes loin de ton sourire. Représenterai-je à l'avenir ta pierre de soie fraîchement marquée? Les altercations sont nombreuses dans tes mots. Mon combat s'avère perdu d'avance. Mais je garde en moi l'espoir d'un jour meilleur fait de complicité certaine. Voilà, ce sont des petits extraits du livre Confessions sur le bitume. Il y a des illustrations à l'intérieur. Vous pourrez les voir si vous achetez le livre. Donc voilà, j'espère que ça vous a plu. Donc c'est Confessions sur le bitume de l'illicite, confession au pluriel. Voilà, bonne journée ou bonne soirée à tous, au revoir.